E fie lava te whatala whātou le pa ia lo tātou tunu malau whaafonga e le isi fwoi le nei whaopoponga o tala whau mai Sāmoa si mai e le whaafonga. Wa whalau I loa loa ia le fionga le sui pā le mio le malo tausi le fionga tuala Josefo Bonifacio se tasio whai unga le kāpeneta le whāwo peo na whaamatui nātu o le miliona tālalo na tolu ona o se vaenga wa mai ona pasia le tala whātetau au tu o le tupe wa mawai. Whai loe tuala le nsau noanga au tu o le aso tolu se fulo le masina le nei o Iuni e whaamutai le te me te taue na whaamatu watu se le nio le miliona lo na tolu mai tā ue fono whaavai ai tu malo te tasi o na whaamari e ino a iainga matu o tu unga o le whaamatu I nātu ia vaenga tupe e pe o na sasa wa I le miliona tāla mua ma le miliona tālalo na lua. Na toi whaamalo se foi le whionga tualai te itai ma whaurulunga o au whainga luenga uma ofisa ma mtanga luenga le malo. E na ia whaatu mawina pere ngā lulue whaamaoni ma whaatu mawina le au nanga motanga talau tele e na ia mawhai ona whaamali eina matalia mana onga o lo au to waa atuari ma malu lau tele o le atunu. Wa whaamaoni e mail kumsina le ofisa o whainga pālota le atunu to le foatu ia Felolo John Stanley, o le aso luse fulma le fito le masino au kuso o le whainga pālota mua lea. Ai whātaunuina I loa le whainga pālota tele I le aso luse fulma le iwa, o le ua whaamaunia loa ia mai le fionga I le au mamalu le malo tuto Tasesa Samoa, le fionga tui malele I whano wa le toso halau vi le lua, le aloa ia o le aso tupoina, le aso luse fulma le iwa au kuso, mo le whainga pālota. O le temi nei ia I la tua mai Aristala, wa ono se fulu wafe ono se lau tau se fulu tolu, tusa leo le 5.5%, o le se lau se fulu male fitu wafe lua se lau lua se fulu male 5, o le feitau au whai anto I lanto wanga vae te tau ona pālota. Ai lata I le se fulu male tasi afe le au whai o le mamalua le atunu, wa maea ona tu e seo la tu swafa mai le lisi o le lola pālota, wa le au lia mai le nei whainga pālota, wa fe moil whainga malanga po ua maali liu. Na toi wala au le vai aso le neile mata o po le sunga tala le paunga le whaamsinonga, ma ua whaatonu ina I le whaamsinonga po le whaamsino, ia whaatu langa lo le aso ono o ke topo le tau sangare nei e le te tau o na toi tolo po ina, e whaatau nu e loa su e su enga, a tua inga ia o lo o moli ai o ia. O le tausanga dua whelo se formal tolu na au mai ai le sunga tala le paunga mai au se tālia, e fiso ta inga whaavao malo e tu lae e tali o na mōlianga, mai o ia e toa wha I ai la tau na mōlia, e mōlianga o le tau pulenga e tau mawhai e whao o le maliu I le sa a vea mapa le mio le atano, tu la e palupe sori aisa I le malie le ngoi. O le isi to tolu I lantou pe na si le fia, le sunga malele paulo po king fai popo I lau I lo ai, le mai fai oso sione, ma tawalai le loa. O tawalai le loa I lima tausangan whawhat pui nai, ina waia I o ino na mōlianga il tausanga dua whelua se fulu. Au le mai sione mama lele paulo, e tai whātausanga o lo ono fosala I le whalpui. O whanga solo le mora mauro na fito le tua leo, le alita ai lua I a malai emi taefu. O ia lea na ia tauli maina su e su enga o le mata aupo, o le tangi al fai pule I a le ala le pule rimoni a iafi, ma le tina fai pisinisi a meikai. O na le whatanonga le tamaya Samuelu le au I lunga o pengta whai langi, na ia ta uai swafo I la ui e to lua. Na fsilingi e fo el tamaita I lo ia lo tu lai mo Samuelu taifu, e le whamtalanga tustusia se tama fai pisinisi ia e sautanielu. Na ia te e nai se vaenga le moli maua Samuelu, e whaapesa whainga luenga ia te ia aperilo le lua hawhelua se fulma le tasi. Na toi fsiringi el tama I ta ilo ia taifu, pe ei se ana leo o aila na su e su enga I le tusi tupe le tama whai pisinisi, a toai ma le lisi o tangata sa whainga luenga ia te ia, mo se a toa ngola na su e su enga. A wa o vaenga ia sa te tau lava ono o iaia na su e su enga, e wha mautua ia na mau, peitai wa tā maulava lona mafo whaumolon talitanua, e se umamori maua Samuelu, mai e whai se whaata mala te leo o ana su e su enga, peitai le talia taefu, na ia tā ua,
e le aisi tali e sili atu nei lo le tali al tangata e ana le pisinisi, mai o lono foi tali tonua, e le aisi au ngai toi whaia inisi su e su e ngai tua atu, o leo wa au maia le tali manino, a le tangata e ana le pisinisi. Pei taina tu i fasili pe le tamai ta ilo ia, na tali taefu, e sili pe ata atia na fasili o lea foi e anga i mai e sau, e anga tonu i eia na fasili, e fasili ngia ia na wha maunga, e pei ona ia mo mia. O leisi foi vaenga o le mori mau, na te enai foi el tamai atu pola o le afio ango si umu, e whapea na anga i atu le tamai Samuelu, ma whaatau maini manu papalangi po oni povi mai anta ia. Na whaelo foi e tefu le whaamsinonga, o tali watu i nātua i la ui ina tā ua le tamai Samuelu i ana mori mau, le ua foi mai ai ana su e suenga, e leise vaenga e whaamao nia, ma ui e tali tonuina, o mau e whawhau uma na whae loa e le tamai Samuelu, ma le wha moe tauleanga i nai le tamali angau se tangata. O Tala 4 wheel ne yaso wha manuia le toi fua whanga le awhianga iai, wha soifoia.